Eloka pagguruki seddi paddoangeng, Bapak Ibu, iye paddoangengnge luar biasa dan bisa kita buktikan sendiri. Pabbalu, pengusaha, paggalung, pappangempang, pammanu, paddare, dan seterusnya. Apapun usahamu, insya Allah usahamu akan sukses. Usahamu akan berhasil. Makanya, sebelum melakukan usaha itu, tabaca jolo ini. Engka baca-baca, Bapak Ibu, luar biasa. Mungkin puluhan tahun kita dengarkan ceramah, tapi nappa natengkalinga. Aga paddoang yang luar biasa, Bapak Ibu. Pabbalu, pappangempang, paddare, pammanu, agi-agi. Baca jo ina pempego itu jama-jamammu. Agi ro, hadirin sekalian. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Tomatoa malebbiku, silessureng sellekku, seluruh pelayat, seluruh jamaah takziah yang sedang berduka. Ri laleng asenna keluarga riwelaiye, napurannui ri seseku ri lalenna iye wettuewe, mabbere silappa, iyaregga naduallappa ada-ada takziah, ada-ada pappasabbara, pappakainge, papparingerrang, iyaregga to makkada warekkada paddagaraga kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan. Sarekkuammengngi keluarga yang ditinggalkan makessingngi pahanna, enrengnge topa toddo'na, makkotoparo appejeppunna ri laleng tarimai iyawe'e taru bicarana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parellu pada tapahang madeceng, iyaro idi rupa tauwe napancajiki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala memang tidak untuk abadi dalam kehidupan ini. Bahkan, Bapak Ibu, segala sesuatu yang diciptakan oleh Allah, desainnya, Bapak Ibu, memang tidak untuk kekal. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Kullu syai'in halikun illa wajhah." Segala sesuatu pasti binasa, hanya Allah tidak binasa. "Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Segala sesuatu yang ada di muka bumi pasti hancur. Puang Allah Ta'ala bawang de'na hancur. Magi Puang Allah Ta'ala de'na hancur? Tapahangngi, iyatu Puang Allah Ta'ala Al-Hayyu asenna. Aga yaseng Al-Hayyu? Maha hidup. Puang Allah Ta'ala asenna Al-Muhyi. Aga yaseng Al-Muhyi? Yang menghidupkan. Puang Allah Ta'ala asenna Al-Mumit. Aga yaseng Al-Mumit? Mematikan. Puang Allah Ta'ala mappunnai atuongengnge, Puang Allah Ta'ala mappatuo, Puang Allah Ta'ala mappamate. Itulah sebabnya hanya Allah yang kekal dan abadi. Segala sesuatu pasti hancur, pasti binasa, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu, iyako meloki sanre, okkoki Puang Allah Ta'ala. Iyako meloki maddennuang, okkoki Puang. Iyako meloki mappesona, okkoki Puang Allah Ta'ala. Kenapa, Bapak Ibu? Nasaba okkokkoki padatta rupa tau maddennuang, manusia akan mati. Jika kita bersandar pada pohon, pohon itu akan binasa. Jika kita bersandar kepada gunung, gunung akan hancur, Bapak Ibu. Tetapi ingat, ketika kita bersandar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah yang maha kekal, maha abadi, dan maha segala-galanya, Bapak Ibu sekalian. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir, Makanya keluarga yang ditinggalkan saat ini dan seterusnya, ucapan yang seharusnya dan sepantasnya kita ucapkan adalah kalimat istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Poleki ri Puangnge, lisu matokki ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kalimat ini, Bapak Ibu, memberikan pemahaman kepada kita makkada memang idi rupa tauwe de memettotu gaga yappunnai. Napapahangiki Puang Allah Ta'ala makkada iko rupa tauwe de memettoji tu gaga mappunnai. Makanya Bapak Ibu, tau maccai mappahang dalam kehidupannya di alam ini tidak merasa memiliki. Mo engka otona, mo engka bolana, mo engka jabatanna, dan seterusnya. Tetapi selalu merasa dititipi, Bapak Ibu, bahwasannya segala sesuatu itu hanya titipan Allah. Termasuk lakkaiye ipinrengiki, bene ipinrengiki, anak ipinrengiki. Naiya sengnge anu yinreng, kattane dipunna. Ka yinreng mi asenna, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu tapahangngi, itu anu yinrengnge mesti lisui matu lao ri mappinrengnge. Jadi segala sesuatu yang ada pada diri Bapak Ibu suatu saat pasti akan kembali kepada Allah. Kenapa? Karena Allah yang meminjamkan, kita manusia yang dipinjamkan, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu, sangat pantas dan seharusnya yekko natujuki musibah tapuadai, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Poleki ri Puangnge, lisu matokki ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silampe-lampena umurutta Bapak Ibu, cappa'na pasti mati. Alena tomatoatta almarhum. Niga pasiasanna? Wa Undung. Wa Undung. Alena tomatoatta almarhum Wa Undung, mungkin usianya sekitar 90-an lebih. Iya, 90-an lebih, hadirin sekalian. Malampe umurna tomatoatta. Tetapi ingat Bapak Ibu, cappa'na yasengnge umur pasti mati. Magi na to mate? Aga saba'na to mate, jamaah dimuliakan Allah? Tapahangi. Saba'na tu naterjadi sipuasengnge amate, nasaba iyaro idi rupa tauwe, engka memetto posna allalengetta. Mappammula alam arwah, alam rahim, alam syahada ye lino, lao ri alam barzah, alam akhirat. Itu pos yang harus kita lalui, Bapak Ibu sekalian. Naiyaro ajokkangengnge lao ri ahera engka pintunna. Aga pintunna jokkangnge lao ri ahera? Mate. Makanya Bapak Ibu, mesti mate tauwe. Magi na mate tauwe? Nasaba musti laowi tauwe ku ahera, Bapak Ibu sekalian. Na pintunna ahera, Bapak Ibu, iyanaritu amateang, jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya berani mengatakan bahwa kematian itu adalah jalan kesempurnaan. Kenapa saya katakan demikian? Tabe, firman Allah dalam Al-Quran, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha." Iyaro Puang Allah Ta'ala napancaji sewwa-sewwa makkipasang-pasangan. Engka burane, engka to makkunrai, mappasangan. Berarti asukkukenna seddi burane narekko naruntu pasanganna makkunrai. Sukkuni tu asenna burane narekko engkana pasanganna. Makkotoro seddi makkunrai. Upanna-upanna seddi makkunrai naruntu pasanganna buranewe, maka sukkuni tu makkunrai, jamaah dimuliakan Allah. Ada kehidupan dan ada kematian. Berarti asukkukenna kesempurnaan hidup ini, Bapak Ibu, ketika menemukan pasangannya. Apa pasangan hidup? Adalah kematian, jamaah dimuliakan Allah. Berarti orang yang takut mati, dia takut menuju kesempurnaan, jamaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi cappa'na iye atuongetta amate. Makanya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam kehidupan ini tidak ada yang kekal. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang dekat dengan Allah, doanya diterima oleh Allah, kekasihnya Allah juga mengalami kematian sebagaimana yang kita alami, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, degaga tau jago ri sesena amatengnge. Degaga yaseng hebat ri sesena amatengnge, tomatoakku yang ke hadir. Magana jagona Firaun. Firaun, Bapak Ibu, onro jagona, de nengka namalasa. Jaji itu Firaun, de nengka namalasa, bahkan amo barassingengnge de to nengka. Coba kita bayangkan, barassingengnge Firaun de nengka, tomatoakku. Tapi apa yang terjadi? Mate matoi, jamaah dimuliakan Allah. Jadi kematian ini adalah jalan yang pasti kita lalui, tomatoakku engkae hadir. Oleh karena itu, nasaba amatengnge laleng tau maccai tuo, napassadia alena mate. Pekkogi carata passadia aleta mate? Pakanjaki sempajatta. Paliharai sempajatta e. Degaga modalatta iko de tassempajang. Takkatani massai. Degaga modalatta di rupa tauwe narekko de tassempajang. Iya sempajatta tapakanjaki. Magai? Itu sempajang sitongenna, inatu aga-aga nomoro siddi. Itu bangsana baca Quranmu, sikkiri'mu, nolo maneng miasenna itu, Bapak Ibu. Puasai nolo maneng, aga nomoro siddi? Iyanaritu sempajang. Jadi sininna sewwa-sewwai nolo maneng asenna. Nero yasengnge nolo degaga engkena. Tapasitambani gare. Nol tambah nol, tette'i nol. Nol tambah nol, nol. Mo siaga nolo'na, tette'i nolo. Degaga engkena. Tapi yakko motarai nomoro, nomoro siddi engkana tu angkena. Pena mega nolo'na, pena matanre angkena. Nomoro siddi, mutarai nolo ciddi, kan makkani 10. Mutambai si nolo ciddi, kan makkani 100. Mutambai si nolo ciddi, kan makkani 1000. Mutambai nolo ciddi, kan makkani 10.000. Mutambai nolo ciddi, kan makkani 100.000. Mutambai nolo ciddi, kan makkani 1 juta. Jadi pena mega nolo'na, pena matanre angkena. Makanya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya sempajangnge, iya na aga-aga nomoro siddi, tomatoakku engkae hadir. Makanya paringerrangiki Bapak Ibu, pakanjaki sempajatta. Musessa alemu, iya ko de massempajang, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tau maccai tuo, napahang hakikinna tuongnge, mesti makanja sempajanna. Yakko makanjani sempajangnge, tatingkatkanni. Pekkogi cara tatingkatkan? Loki masigi'e. Abbere jamaki, tomatoakku engkae hadir. Makanya Bapak Ibu, okko otatte di rupa tauwe, tusahakan sempajang bere jama. Simpan di dalam otak kita, simpan dalam kalbu kita. Sempajangnge Bapak Ibu, usahakan berjamaah di masjid. Yakko tullei pannennungeng sempajatta bere jama, mabbere jama, massempajang, saya yakin dan percaya Bapak Ibu, iyanatu lalenna aturungenna pammasewe pole ri sesena Puang Allah Subhanahu. Ini yang kami bahas dulu waktu pertemuan di Masjid Fajar. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Kemudian kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan, khususnya, yakko mate tauwe Bapak Ibu, kata Nabi, "Al-mayyitu kal ghurril mugawwis," diibaratkan seperti orang tenggelam. Yakko loki ko tiwiri tapparengngewe, taruntu tau malemma, aga tagorengngi kira-kira tau malemma kasi napaja malemma, rampa-rampani Bapak Ibu, tentu masih nyawata. Pekkogi carana? Ibantui na aja na malemma, itolongi aja na malemma. Naiya to matewe napakke baraki nabitta malemma. Berarti kongka tau mate melo ibantu na aja na malemma. Jadi iya tomatoatta makkukke Bapak Ibu, almarhum Undung, melo ibantu, jamaah dimuliakan Allah. Bahkan nappani parellu ibantu. Magi wakkada nappani parellu ibantu? Sitongenna ji tu Bapak Ibu, lebbi napparelluangngi tau ibantuangngi tu ko mateni ko tuo. Bettuanna lebbi parellu ibantu tau matewe daripada tau tuoe. Magi wakkada Bapak Ibu? Biasa engka jamaah makkeda, "Di togi ji tu tasala, Ustaz. Waseng yakko mate te dena naparellu ibantu. Kan mateni, maga lo ibantu na mateni. Iya mitu parellu ibantu te ko tuoi." Anda salah. Anda keliru. Orang mati itu, Bapak Ibu, lebih harus dibantu daripada orang hidup. Kenapa? Ingat, Bapak Ibu, yakko mate tauwe de nassempajang. Ka de nagalala pigau deceng. De nassempajang te ko mate. De nangaji te ko mate. De nabbere jama te ko mate. De napuasa te ko mate. De nagaga napigau mage. Mate, jamaah dimuliakan Allah. Sementara idi ko tuoki e, Ka weddikki massempajang, iko tomi tu makuttu ko de massempajang. Weddikko lo masigi'e, weddikko mappuasa-puasa tattamba-tamba decemmu, weddikko mangaji, weddikko massikkiri, dan seterusnya. Sementara orang mati tidak ada jalan lagi, Bapak Ibu, untuk melakukan kebaikan. Kenapa? Karena dia sudah meninggal. Makanya orang mati itu sangat perlu sekali untuk dibantu. Pertanyaan sekarang, bantuan apa yang diperlukan? Bantuan aga naparellu tau ke mate? Ternyata, Bapak Ibu, ini sangat luar biasa. Bantuan naparelluangngi to matewe, iyanaritu bantuan gratis. Bettuanna bantuan degaga ongkoso'na, jamaah dimuliakan Allah. Makanya di maneng sininna keluarga riwelaiye sumpulolona almarhumah, bantuan naparelluangngi tomatoatta makkukkuewe, iyanaritu bantuan gratis, paddoang, jamaah dimuliakan Allah. Terutama di anakna khususnya, idi anakna almarhumah, tillau doangngi tomatoatta. Magi ina tu agaga mala naparelluang. Iyaro idi anakna kira-kira aga nasaro-saro tomatoatta ku idi anakna. Aga na kira-kira melo nasaro. Itu yasengnge tomatoa, luar biasa tu pengorbananna ku idi anak. Apalagi yang namanya ibu. Niga tampukko? Indo'mu. Wettummu natampu indo'mu, liwe' tu sessana. Niga jajiakko ko lino? Indo'mu. Wettummu najajiang indo'mu, liwe' sessana. Jaji siko ko lino, niga pasusuko? Indo'mu. Niga muteme esso wenni? Indo'mu. Niga mujambangi esso wenni? Indo'mu. Niga mpancaji WC? Indo'mu. Niga timpuko? Indo'mu. Niga malukka-lukko? Indo'mu. Pengorbanan ibu itu luar biasa. Pertanyaan saya, aga nasaro-saroi tomatoatta ko idi anak? Aga na mena saro? Iya na ciddi adakku tengkalinga. Iya ko de tulle mengkalinga maneng ero yolo ya aja na, iya na tengkalinga ciddie. Iya tonaro nasaro indo'mu kasi ko millau doang. Sisapi pakkoni. Iya tonaro nasaro indo'mu, jajiakko ko lino, piarako ko lino, mongkosokiko dan seterusnya. Iya tonaro kasi nasaro narekko millau doangngi, jamaah dimuliakan Allah. Liwe' nyamenna pappeneddinna tomatoae narekko yillau doangngi tomatoakku ke hati. Itulah membuat orang tuamu bahagia dalam perjalanannya menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga paddoangenna? Kada banni, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." E Puang, addampengi dosaku, dosana duae to pajajiakku, amasei ambo indokku sebagaimana batena mamaseika ri wettu baccukku. Subhanallah. Tabe maraja. Meloka pagguruki seddi paddoangeng, Bapak Ibu, iye paddoangengnge luar biasa dan bisa kita buktikan sendiri. Pabbalu, pengusaha, paggalu, pappangempang, pammanu, paddare, dan seterusnya. Apapun usahamu, insya Allah usahamu akan sukses. Usahamu akan berhasil. Makanya, sebelum melakukan usaha itu, tabaca jolo ini. Engka baca-baca, Bapak Ibu, luar biasa. Mungkin puluhan tahun kita dengarkan ceramah, tapi nappa natengkalingai. Aga paddoang yang luar biasa, Bapak Ibu. Pabbalu, pappangempang, paddare, pammanu, agi-agi. Baca jo ina pempego itu jama-jamang. Agi ro, hadirin sekalian. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Tabuktikangngi, Bapak Ibu. Alhamdulillah, kami telah membuktikan doa ini. Sangat luar biasa, Bapak Ibu. Dan bukan saja saya yang buktikan, banyak orang yang sudah membuktikan kehebatan doa ini. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Saya teliti, Bapak Ibu. Kenapa doa ini sangat luar biasa? Kenapa doa ini sangat mujarab, jamaah dimuliakan Allah? Ternyata ketika kita berdoa dengan doa ini, Bapak Ibu, orang tua kita itu bahagia. Orang tua kita itu senang hakikatnya, jamaah dimuliakan Allah. Dan kata kunci kebahagiaan orang tua adalah kebahagiaan Allah. Mana dasarnya? Ridallahi fi ridal walidain. Ridhonya Allah ada pada keriduan orang tuamu. Jika orang tuamu bahagia, Allah bahagia. Makanya, senangkan hati orang tuamu, Allah akan menyenangkan hidupmu. Bahagiakan hati mereka, maka Allah akan membahagiakan hidupmu. Kata kunci, bagaimana caranya membahagiakan orang tua, terutama yang telah kembali ke sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Caranya, engkau doakan orang tuamu, maka orang tuamu bahagia. Ingat, ketika orang tuamu bahagia, janjinya Allah, Allah akan membahagiakan kita, Bapak Ibu sekalian. Makanya doa ini, Bapak Ibu, sangat luar biasa. Pabbalu sebelum buka toko, buka usaha, baca dulu nih. Lihat apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Paggalung, salamai loki galutta, meki mattana, meki maga, degaga tabaca-baca. Coba-coba kiri baca jolo iye. Rabbighfirli, addampengi dosaku, Puang. Warhamni, amaseika, Puang. Rabbighfirli wali walidayya. E Puang, addampengika, addampengi dosana dua to pajajiakku. Sebagaimana orang tua saya mengasihi saya sewaktu saya masih kecil. Subhanallah. Ini doa yang luar biasa, Bapak Ibu. Makanya keluarga yang ditinggalkan, setiap kita selesai sholat, jadikan kebiasaan dalam hidup. Jangan kita tinggalkan tempat duduk sebelum kita doakan orang tua kita. Hakikatnya orang tua adalah orang yang sangat berjasa dalam kehidupan kita. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira demikianlah, Bapak Ibu, takziah yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan saat ini senantiasa bermanfaat kepada kita yang hadir, terkhusus keluarga yang ditinggalkan. Sabbaraki, tarimai pappetotona Puang Allah Ta'ala, amatengngi laleng, pasti pada yolo yasengnge amateng. Tapalisu iye persoalangnge lo ri sesena Puang Allah Ta'ala dengan ucapan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, pada loni mai Bapak Ibu, nato pada millau doangngi alena tomatoatta Wa Undu, dan sebelum kita doakan, kita sedekahkan terlebih dahulu pahala surah Al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhi almarhumah. Ala hadhihi niyya wa likulli niyatin shalih. Al-Fatihah. Iya, kan.